Éksodo ocho, E plaga di dori. I shete dia a pasa despues ku señor a dal Neil. E ora ei señor a bisa Moises, Bai serka Fárao i bis'é, Asina señor ta bisa, Laga mi pueblo bai pa nan sirbi mi. Ma si bo ninga di laga nan bai, mira, lo mi afligí henter bo teritorio ku dori, i Neil lo ta yen yen di dori ku lo sali bai den bo kas, den bo kamber di drumi, riba bo kama, den e kasnan di bo sirbidónan, riba bo pueblo, den bo fòrnunan i den bo kòmchinan pa traha mansa. Asina e dorinan lo sali bin riba bo, riba bo pueblo i riba tur bo sirbidónan. E ora ei señor a bisa Moises, Bisa Aaron, Ekstendé bo man ku bo bara over di e riunan, over di e kanalnan i over di e plasnan di awa, i hasi dori sali bin riba tera di Egipto. Asina Aaron a ekstendé su man over di e awanan di Egipto, i e dorinan a sali i a tapa tera di Egipto. I e magonan a hasi meskos ku nan trikinan mágiko, i nan a hasi dori sali bin riba tera di Egipto. E ora ei Fárao a manda yama Moises i Aaron i a bisa, Roga señor pa e kita e dorinan for di mi i for di mi pueblo, i lo mi laga e pueblo bai pa nan ofresé sakrifisio na señor. I Moises a bisa Fárao, E onor ta na bo, pa bisa mi ki dia mi tin di roga pa bo, pa bo sirbidónan i pa bo pueblo, pa e dorinan wòrdu destruí for di bo i for di bo kasnan, pa nan keda den Nel so. E ora ei el a bisa, Mañan. P'esei Moises a bisa, Ku sosodé konforme bo palabra, pa bo sa ku no tin ni un manera Señor nos Dios, i e dorinan lo bai for di bo, for di bo kasnan, for di bo sirbidónan i for di bo pueblo, nan lo keda den Nel so. E ora ei Moises i Aron a bai for di presensia di Fárao, i Moises a sklama na señor tokante di e dorinan ku el a pone kontra Fárao. I señor a hasi konforme e palabra di Moises, i e dorinan a muri bai for di e kasnan, for di e plenchinan i for di e kunukunan. Anto nan a hala e dorinan pone nan na monton, i e tera tabata hole malu. Ma ora Fárao a mira ku tabatin alivio, el a hasi su kurason duru i no a skucha nan, manera señor a bisa. E plaga di pieu. E ora ei, Señor a bisa Moises, Bisa Aaron, Saka bo bara i dal e stòf di tera, pa esei bira pieu den henter e tera di Egipto. I asina nan a hasi, i Aaron a saka su man ku su bara den su man i a dal e stòf di tera, i tabata tin pieu riba hende i bestia. Tur e stòf di tera a bira pieu den henter tera di Egipto, i e magonan a trata di produsí pieu ku nan trikinan mágiko, ma nan no tabata por. Asina tabata tin pieu riba hende i bestia. E ora ei e magonan a bisa Fárao, Esaki ta e dede di Dios. Ma Fárao su kurason a keda duru i e no skucha nan, manera señor a bisa. E plaga di muska. Awor señor a bisa Moises, Lanta meinta trempan i presentá bo mes dilanti di Fárao ora ku e ta sali bai na e awa, i bis'é, Asina señor ta bisa, Laga mi pueblo bai pa nan sirbi mi. Pasobra si bo no ke laga mi pueblo bai, mira, lo mi manda muska na kantidat riba bo, riba bo sirbidónan, riba bo pueblo i den bo kasnan, i e kasnan di e egipsionan lo ta yen yen di muska, i tambe e suelo ku nan ta biba ariba. Ma e dia ei lo mi separá tera di Gosen, kaminda mi pueblo ta biba, asina ku lo no tin muska mas ayanan, pa bo sa ku ami, Señor, ta meimei di e tera. I lo mi pone un divishon entre mi pueblo i bo pueblo. Mañan e siñal aki lo sosodé. Anto asina Señor a hasi. A bai muska na kantidat den e kas di Fárao i den e kasnan di su sirbidónan, i e tera a keda ruiná pa motibu di e muskanan na henter tera di Egipto. E ora ei, Fárao a manda yama Moises i Aron i a bisa, Bai, ofresé sakrifisio na boso Dios den e tera aki. I Moises a bisa, No ta korekto pa hasi asina, pasobra nos lo ofresé komo sakrifisio na señor, nos Dios, loke ta un abominashon pa e egipsionan. Si nos ofresé komo sakrifisio loke ta un abominashon den bista di e egipsionan, nan lo no piedra nos? Nos mester hasi un biahe di tres dia den desierto i ofresé sakrifisio na señor, nos Dios, manera E ta ordená nos. I Fárao a bisa, Mi ta laga boso bai pa boso ofresé sakrifisio na señor boso Dios den desierto, kon tal ku boso no bai muchu leu. Hasi súplika pa mi. E ora ei Moises a bisa, Mira, mi ta bai for di bo presensia i lo mi hasi súplika na señor pa mañan e muskanan kita for di Fárao, for di su sirbidónan i for di su pueblo. Kon tal ku Fárao no trata ku engaño atrobe dor di no laga e pueblo bai ofresé sakrifisio na señor. Asina Moisés a bai laga Farao i a hasi súplika na señor. I señor a hasi manera Moisés a pidi i a kita e muskanan for di Farao, for di su sirbidónan i for di su pueblo, no a keda ni ún. Ma e bia aki tambe Farao a hasi su kurason duru i e no a laga e pueblo bai.